lou agaga ala mai, fai ai a lau faafetai, lou alii o lo o le moe, ua na tausi ia te oe. Ua aumaia e Iesu e momoe filemu, ana pele o lenei, ua maua i lena lelei. Ala mai ma faasagai i feau ua tofia ai. Ia auauna ia Iesu, ua maua i lou filemu. Ua aumaia e Iesu e momoe filemu, ana pele o lenei. Ua maua i lou lena lelei. Viia malagaina lou manumalo, viia le suafa silisili ese o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Haleluia, alagaina o le manumalo. Viia la ua fio o le Tupu o Tupu ma le Atua o Atua. O e lava sa e taitai ia te i matou i lenei aso atoa. A o i ai lau fanau nisi o polokalame vaavaai atu ina ia faalauteleina lou malo ia te i matou. Matou valaau matou te moomia oe, matou te moomia oe, matou te moomia oe. Ina ia o matou i ai le liia i au faamanuiaga sautuafafafa. Haleluia, agalelei mai le polokalame le taulaga afiafi a lau fanau se faasoa le alii mo le aiga i upega tafailagi. Agalelei mai oe lo matou Tama i atu mea uma i lou viiga, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Praise God. Ia, faatalofa atu i si o tatou aiga a o agai mai luga o upega tafailagi. Haleluia, ia viia le Alii. Ia, faatalofa atu foi i Faatonu, ae le gata foi lea o le tatou fale ualesi, faatalofa atu foi, haleluia, i le aiga o le Faatuatua. O lea ua ou taunuu mai i le tatou i ai ananafi le tala lea ia ha ia Iesu ma le aona ui ane ia i Samaria. Ia lea ua maua ai foi le tulaga o le faamalosi ma le sootaga. E te iloa e te le i mafaufauina o le a tupu se sootaga, e te le i mafaufauina se mea o le a tupu i lenei aso. A ia e ese a fai atu o le malaga lea o e o i Kalilaia, a lea ua te i ua afe i Samaria, ona o Samaria, haleluia, e seasea sopo atu ai Iuta ia ona o le tulaga lea e oo lava i auala e le mafai ona ui atu ai nisi. Afai foi e usu na o le gugu lava e leai se isi e tautala, e leai se isi e manao i se mea i luga o Samaria, aisea e tupu ai le vevesi, tupu ai le pisa. Haleluia, ona e le feaveaia lava ni mea e oo lava i le laueleele lea e faigata tele. Ae fai mai Iesu e tatau ona ui atu i Samaria i le taimi lea. Lea e faateia ai. Lea ua, se i faafofoga mai foi, lea ua o mai le ausoa, ua alu le fafine. Ua alu le fafine e talai tagata o le latou nuu sole. O le Mesia le tagata lea. O le mea e ofo ai le fafine, sole o mea e le iloa e nisi, e le iloa e leai ma nisi e oo i, e moi o ia o le fafine taa ma le fafine tafaovale, fine fai uo, ae le i vaavaai i ana tane ia e nānā solo o ana uo. Ana uo ia e fai ai ana komeso ma mea faapena, a mea faapena. E se le matautia o le silasila a silasila a Keriso i so o se mea. Faafetai Aniva. Haleluia. Ia, talofa i so tatou aiga o agai mai luga, ia le agelu tau. Haleluia, praise God. Haleluia. Niva Ropeta Pele Masina, faafetai mo le feau nei taeao Niva. Viia le Alii, praise God. Ia tele se malosi ma se fiafia i le Alii. Ia faafetai atu foi i le tina i le taitai o Nasareta ma le feau faaauau. E se le manaia, se i faalogo mai foi le fuaiupu 27. Ona omai ai lea ona soo, ua ofo ina ua tautala i laua ma le fafine, ae le i faapea mai se tasi, pe se a se mea e te, e te sailina, pe faapefea, o le a le mea ua oulua tautala ai ma ia? Ua tau maua mai, ua ofo tagata. O le mafai ona tautala, ae matou tasi le itu sa a, o le alu e talanoa foi teine o le isi nuu a. Ae o le ua latou tamaloa, a le ua latou Jesus talanoa ai. Aisea? O le so se taimi e i ai Iesu i se mea, ua matala, ua matala le faitotoa, o le faitotoa sa tapuni, a lele ua tatala. O le faitotoa sa le mafai ona ausia. Haleluia! Afai foi e savali pe mafai ona ui ai se malaga, ae le mafai lava ona tautala se tagata, haleluia, i tagata Samaria. Sa le mafai ona talanoa faapea. Ae o se mea e ofo ai le omai, o lele ua talanoa atu Iesu ma le fine Samaria. Viia le Alii. Praise God. Aisea so o se faitotoa i ai matala mea uma ona o Keriso Iesu. E se le manaia o Keriso a. Haleluia. O le a se mea o loka i lou aiga, o le a se mea o faa o faafaigata na e ausia sau e alu ma le o le suafa o Iesu Keriso. Pau lava lea o le suafa. Suafa o le manuia. Suafa e matala ai faitotoa fai mai Paulo pe a finagalo i ai le Atua, ua ou oo i Roma. Ou te alu i Roma. Pe a finagalo i ai le Atua, aleluia, tatalo Kolose, ina ia tatala se faitotoa mo i matou. Tatala le faitotoa, ma ia alofagia i matou i so o se mea o le a matou agai atu ai i le talaiga. Ia le Alii. O le a la, o le a le mea ua ou lua tautala ai ma ia? Ona tuu, ona tuu lea e le fafine o lana vai, ae alu atu i le aai. Ana uma ana ua mai le au soo a sa e faatau mai se meaai pe sa e saili mai se. Ua fai mai, fai atu, ua fai atu i tagata, Inā omaia, inā vaai i le tagata ua na taua mai ia te a'u, o mea uma lava ua ou faia. Pe le o le Keriso ea lea? Ona latou o ai lea i tua o le aai, ua omai ia te ia. O tua o le aai e i ai le vai, lea ua tatou vaai o tua o le aai e i ai le vai. A, i ia le na o le pau lava lea o le mea e kolosi ese foi le faiga o le auala lea. Faataatia i i le vai leaga e tatau ona tali ai le manaoga o le tagata. A, o le vai o Iakopo, o le vai o le ola. Lea ua tuu i ai, lea ua i ai Keriso i luga, ua i ai le vai o le ola. Praise God. O le vai e tali ai manaoga o tagata. Faafeiloai ai manaoga. Viia le Atua. E moi lava e tele manaoga sese o le fafine lea. A lea ua sese a sao a. Fai e le fine lea le upu fai le au o mala, au o mala, au o manu. Ae le o le au o manu, au o manu, au o mala. O le pa na aumai. A, alu tamaloa togi e leai se mea. Alu tamaloa togi e leai se mea. Togi e leai se i'a. Ae sau le tamaloa avatu loa lana pa lea. Ana togi a u ma le i'a ma le pa la lea aloalo le la e taua o le au o mala, au o mala, au o mala, au o manu. Tatou e ui mai ai mala, tatou e ui mai fitauli, e ui mai faigata, ae tatou te faatuatua i le Atua o lo o i ai le malu i luma atu. O lo o i ai le logo lelei le suafa o Iesu Keriso. Lea. Ia ua teitei ona soo. Ia ua alu le fafine ma le valaau. Ona latou o ai lea i tua o le aai, ua o mai ia te ia. A o fai lea mea, ua aioi mai ona soo ia te ia ua faapea mai, Rabi e, inā taumafa ia. Lea ua omai tagata, lele ua tumu mai tagata, ia, a lele ua fakalaulau mai le meaai. A lea ua omai tagata, a lea ua tumu mai tagata, o le tau atu a le fine sau ese le manaia a. Na maua o le avanoa mai Iesu fai lau talaiga. Na na pupula o mata tamoe loa. Na na alu ese a o le pipili ma le sasape o vae tu loa i luga tamoe loa. Rosemary Sam talofa, talofa. La le ua tamoe atu. La le ua fiafia atu. Ua tamoe ma le olioli, ua tamoe ma le manuia. Hallelujah, praise God. Viia le Alii. Fai mai sau fai se mea taumafa, a ua fetalai atu o ia ia te i latou, o ia te au mea ai tou te le iloa. Ona fetautatalai lea o le ausoo, pe na aumai e se tasi sana meaai. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, o lau meaai, o lau mea e ai, ia ou faia le finagalo o le na auina mai iaʻu ma faaiu lana galuega. O lau meaai e fai, o le fai o le galuega a le Atua. Tatou meaai ia tatou te aai ai a. Viia le Alii. I o le isi tagata a fai lona aso e faapea vaavaai tatou tao ae se tatou kuga e se kai ala pa la i ala po nga kala i lo ka aso e alu ala ua alu nai nai mea tala i le aso a faatoa ai a mea lelei ina ua fai le aso a manaia viia le Alii. E ao ona tatou taufetuli ma le loto, taufetuli ma le ma le finau. E ao ona tatou taufetuli ma le tauatai. Haleluia. O ia i mea ai le ala. O Iesu o le areto o le ola. O le uluai upu lava lea na faapea Iesu, o au, o au, o au o le areto, o au o le malamalama, o au o le faitotoa. O le ulu, uluai upu lava lea na tau e Iesu, o au nei o le areto o le ola. Ono mataupu, mataupu e ono o le tusi a Ioane a o lona fuaiupu. Aleluia, a o lona fuaiupu e 35. O au nei o le areto o le ola. Ke le laina le tagata e sau ia te au ma ai ia te au. So o se taimi ta te i ai faamanuiaga a le Atua, i ai le agalelei a le Atua, ta te le laina. Aleluia. E i ai faamanuiaga a le Atua, e i ai le pai a le Atua. Praise God. Ona fatou talai le ono soo ia le tau sailiili e lau soo po o fea na ia le tau atu e Iesu o le faia o le finagalo o le Tama. O lau meaai lena. Manaia a. Viia le Atua. Tou te le fai ane ea e toe fa masina. Tou te le fai ane ea e toe fa masina i le oa i le seleselega sai tofaauta. Ou te fai atu ia te outou, inā tepa e ia outou mata ma vaavaai i le fanua ua sinasina mai nei le, le seleselega saito. Haleluia. O lea ua fai atu le lea ua outou iloa faitau le taimi e selesele ai le saito. Fa masina lea e totoe. A lea la ua outou vaai mai ua sinasina, lea ua ou fai atu ia te outou ua sinasina le saito. Haleluia. O le selesele foi e maua lona totogi ma faaputu le fua e oo i le ola e faavavau, ina ia faatau olioli o le lulu saito ma le selesele. Nei o le tagata lulu ma le tagata e tofu lava ma le tau. Haleluia. O le ata o i tatou e tofu i tatou ma le galuega, e ese lau galuega, pei o Paulo ma Apolo, Kefa, Toto, faasusu, teuteu, fai fa, o le faiga o le, o le fale o le Atua, o le faufale, ese le faiga o le footing, o le faavae o le fale, ese tagata e fai le paipa, ese tagata e, o le palama lena, ese foi le tagata e a. Haleluia. Ia e, e a ke faia le tiles, ia o le isi foi tagata e faapena faamumu o le fai uila e faamumua le fale a. E tofu lava la nei tagata ma latou, ma o latou tau. E le tutusa. E le tutusa le fai uila ma le fai fale ma le faapena. Faapena i tatou. O lea e te nofo mai e ese le mea ua assign ai oe e le Atua. Ua filifilia oe e le Atua. Praise God i le mea e te faia. Ae a, fai mea fiafia. Dei ae au talofa faafetai mo le polokalame lenei taeao. Viia le Alii. Haleluia. O lenei, o, o lenei mea foi ua faamaoni le upu, ese le lulu saito, ese le selesele. Praise God. Ua ou auina atu outou e selesele i le mea sa outou le galulue ai. Na galulue isi tagata, a ua outou o atu outou i la latou galuega. Ia, o lea ua faalogo a. Le galuega lea e le o oe na e faia le maumaga e ese a le tagata e selesele. A, le o atu e galulue ai. Faapena le tuuina e le Atua toe faafofoga, ua ou auina atu outou e selesele i mea sa outou le galulue ai. Ia la o atu outou e selesele saito. Haleluia. Outou o le faigaluega faapitoa a le Atua e se na galulue isi tagata a ua oo atu outou i la latou galuega. Ia o lea ua o atu i le galuega ma vaavaai i ai le manuia o le Atua e tatau ona ese le tagata lea la selesele a le saito. Ia la e seleselea le mea e te le i luluina, a ese le manaia, a ese foi le faiga o lea galuega e, e tamā mo oe mo au. Ioe, ia e le faigofie leaga e le faapea a selesele na o le o atu a aumai. Ia i ai foi auala e faautauta i ai. Viia le Alii. E toatele Samaria i le aai na faatuatua ia te ia, ona upu, ona o le upu a le fafine na ia fai atu. A makuā faamanuia a tagata i le talaiga a le fafine, ia manaia lenei fafine a. Haleluia, manaia si nei tinā. Ia sa suesue mea aoga, ia a lea ua fai lana suesuega mea aoga, na te vaai ai i le Keriso faamaoni, ma na taofia ai le tagata o le Atua, o le fai vavega e ola ai le tino, le mafaufau ma le agaga. Aleluia, ua na taua mai ia te au o mea uma lava. Ua e toatele tagata, e toatele Samaria i le ai faatuatua ia te ia, ona o le upu a le fafine na ia fai atu. Ua na taua mai ia te au o mea uma lava ua ou faia. Ia le alu fine laga o ana mea lilo ia e le o iloa e le aai, a o se mea e te ia i le faalogo atu ua tau mai. Believe, talitonu, o le Keriso lea. E le faailoaga e se tagata se mea faapea se i vagana le pule ma le mana mai le Atua. Haleluia. I ia le Alii. Ua o mai foi tagata o Samaria ia te ia, ona latou aioi mai lea ia te ia. Latou te nonofo ma i latou, ona latou nonofo ai lea o ia i lea mea i aso e lua. E se i faauta la i le malaga na sau e alu i Kalilaia. Ai ai le feau tele, se i vaai le galala o tagata, tele ia o le tagata galala le i le ala. Tele ia o le tagata galala le moomia e he ao ona tatou faasuasuina ma tatou auvatu i ai le upu o le ola. Viia le Atua. Manaoga na tofu tatou ma le Tusi Paia, fai tatou faasoa, se le manaia, manaia nai tinā pe amata mai nei le faasoa ma faasoa, ese le manaia, fai atu tamā tinā, tamā tinā, viia le Alii. E le faapea a mea se i tau faapea na o se faifeau e sau faasoa. Tatou uma, o le manaoga lea, ua fia selesele le saito. Hallelujah. Praise God. Ua tele le saito. Aia, o le, o le faamanuiaga lea o le, o le galuega a le Atua, o le saito e ao ona o tatou. Hallelujah. E ao ona tatou luluina, praise God, ina ia fua mai mai o tatou ai faamanuiaga a le Alii. Praise God. Ua atili ai ona toatele o e na faatuatua ona o lana fetalaiga. Ua fai atu foi i latou i le fafine, E lē ona o lau upu ua matou faatuatua ai nei, auā o i matou lava ua matou faalogo, ua matou iloa foi e moni lava o le Faaola lenei o le lalolagi. Se i vaai tagata a Samaria gagao mai a kalikonu loa. Ae talofa ia Iuta ia le femaliuaʻi ia Iesu na o le faafia poto, le faafia tama autū, fia tama faikola o latou ofu, faaaliali mai o latou tulaga faafaifeau. Aleluia. Ae le o ola i se agaga o se tagata. A vaai la, vaai la i le omai a tagata. Fai mai tala a tagata. Ia vaai oe tinā, e le o lau tala ua matou liliu ai. O le o lau tala ua sole. E se foi le faiga o ia ituaiga faaupuga a ia ae soia ia. Ae ona ua matou matuā faalogo lava i matou i ai, ma matou iloa, o le Keriso, o le Faaola lenei o le lalolagi. Viia le Alii. Ale ua matou iloa foi, e moni lava o le Faaola lenei o le lalolagi. Ua mamae ia aso e lua, ona tuua ai lea e ia o lea mea, ae maliu atu i Kalilaia. E vaai lea le auala ua avanoa. Vaai le, vaai le auala ua tatala. Aisea? Ua leva ona fia tatala le auala ae le i oso ai se tagata. A, ia, o le manaoga foi lea e ao ona i ai le upu a le Atua. E ao ona taatia ai le lauga a Iesu i le ala. Haleluia, ina ia faamanuia, faamanuia, faamanuia tagata uma o i ai. Ia le Alii. Haleluia, ua toe alu Iesu i Kalilaia, auā ua fetalaia lava Iesu. Ua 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 felataʻi la, fetalai lava Iesu, e le mamalu se perofeta i lona lava nuu. Ua oo foi o ia i Kalilaia, ona talia ai lea o ia e tagata o Kalilaia. Praise God. Auā na latou vaavaai atu i mea uma na ia faia i Ierusalema i le tausamiga, auā o i latou foi na o atu i latou i le tausamiga. Lea ua, ua teteʻi ua vaai. Mataulia o le tausamiga ua uma le mafua ai le malaga lea a Iesu o le foi. Ia lea ua foi atu Iesu. Haleluia. Ia, a lea ua leva foi na stand by mai tagata o Kalilaia e fia vaavaai ma fia aai, fia faalogologo pe i le upu o le ola, leaga o latou le ona le fetalai sao ia Iesu, o latou le na tusi ai le tusi e le au perofeta ma faapea mai o Sepulona ma Nafatali o nuu o nuu ese, haleluia, Kalilaia o nuu ese, o nuu lai le vanu o le ata o le oti, a ua alu ae ia te i latou me malama, fia iloa e tagata po o le a lea mea. Le a lea malamalama, ae le iloa e i latou o Keriso lea ua tupu ae i totonu o le latou aai ma le nuu. Viia le Alii. Praise God. Ia lea ua faapea mai le fuaiupu mulimuli lea, ua oo foi o ia i Kalilaia ona talia mai lea o ia e tagata o Kalilaia, auā na latou vaavaai atu i mea uma na ia faia i Ierusalema i le tausamiga. Tele ese le manaia ae taofi. A le o a latou ma faapea, pe moi o se Kalilaia le tagata, lea ua toe foi atu Iesu i Kalilaia. Ua matua fiafia ai le motu o tagata. Viia le Alii, aemaise le nuu lea sa valavala, Kalilaia ma a Iutaia ma Samaria, a o lenei ua maua se fesootaiga. Oka le aulelei. Viia le Alii. Ona toe maliu atu ai lea o Iesu i Kana i Kalilaia, na ia liua ai le suāvai mauaina. O le tasi alii mautofi foi ua ma'i lona atalii i Kapanaumi. Ua faalogo ʻo ia ua maliu mai Iesū mai Iutaia i Kalilaia, ona sau ai lea o ia iā te ia ma faatoga mai iā te ia, ia maliu ifo e e faamalolo i lona atalii, auā ua talioti. Fetalai atu ai lea o Iesū iā te ia, Afai, afai tou te, tou te lē vaavaai, afai tou te lē vaavaai i faailoga ma vavega, tou te lē talitonu lava. Afai tou te lē vaai i faailoga ma vavega, tou te lē talitonu lava. Ua fai mai le Alii iā te ia, Le Alii e, se i e maliu ifo, manu e le i oti i si oʻu atalii. Ia le faiga le tele o le vavega ua faia e Iesu. Tele foi vavega ua faia i lea mea ma lea mea o lo e lotu ai. Ae a? E le o i ai lava se talitonu i lou tagata. Manaia le tala foi a Lasalo, a la e valaau mai ai le tagata i lalo o le pu. Valaau mai ai le mau oa i Seoli. Ae a? Tuli atu nisi i ou uso. Aua le oso mai nei. Fa mai me ia, ae fa mai tala a Iesu la i ai Mose, fa mai Aperamo la i ai Mose ma le au perofeta. Le i kākou, le laugaiga le upu. Pe ala atu a se tagata i nei, e le, e, e leai a se, a Lasalo le na koe faaku e Iesu ngalaku. Ae a, ua akili ai le amio leaga. Ua akili ai le fasi o kagaka ma le suesue vale. A. E manaomia lou talia o Iesu i lou loto. Ua fai mai ia te ia. Le Alii e se i e maliu ma Emanuele i oti lou atalii. Ona fetalai atu lea o Iesu ia te ia. Alu ia oe ua ola lou atalii. Ua talitonu le tagata i le upu na fetalai atu ai Iesu ia te ia. Ona alu ai lea o ia. Lea ua foi le tagata. Lea ua i ai le mea lea na fai atu ai Iesu loa. Lea ua i ai le talitonuga lea o le faatuatua lea le moomia. Na fai atu Iesu alu fale. Au manuia le tama, la ua toe malosi. Tu i luga alu i lona fale ua talitonu. Ona alu ifo, o alu ifo o ia ua fetaiaʻi ma ana auauna ona latou tau atu ai lea ia te ia, ua ola lou atalii. Ona fesili atu lea o ia ia te i latou, po o le fea ituaso na afua ai ona feoloolo. Ua fai mai i latou ia te ia, na mavae lava ananafi lona maʻi vevela i le itula e 1 i le afiafi. Taimi lea le talanoa ai Iesu ma lau kama lea. Lea na te tulia atu po o le a le taimi. Haleluia, pe o le, o le, o le maʻi lakou ia ua ke ia ua malolo. Lea na te iloa le taimi talanoa mai Iesu taimi foi la ua malolo le maʻi. Haleluia. Faapena i tatou. O lou paʻi ia Iesu. Te faatuatua ia Iesu. Haleluia. Faatuatua ma le loto, faatuatua ma le fiafia. E faia e Keriso mea sisili mo oe. Foi ia te ia le viiga, le faamanu ma le faaneetaga. Haleluia. Ona iloa lea e le tamā, o le itulā lava lea na fetalai atu ai Iesu ia te ia, ua ola lou atalii. Ona faatuatua lea o ia atoa ma lona aiga. O le lua lea o faailoga na faia e Iesu ina ua maliu atu o ia i maliu atu mai o ia nai Iutaia i Kalilaia. Lea ua fai vavega e, e Iesu. Aleluia, vaavaai ai tagata Kalilaia, oso le loto olioli ma le loto o le fiafia. Saga viia le Atua, ua latou iloa e moni lava o le Mesia lea. Haleluia. Praise God. I ai le agalelei o le Atua ia te oe, i ai le paia o le Atua ia te oe, a o tatou i ai foi i luga o le tatou faitauga tusi ma le tatou faasoa. Agalelei atu le Atua. Praise God. So se mea e i ai le upu a le Atua, so se mea e i ai le faasaolotoga. Hallelujah. Praise God. E ola. E i ai le olioli paia o le Atua. Haleluia. E tulolo uma laau o le vao, o a mea uma e tulolo uma, ona o le suafa o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. E faalologo mea uma. Haleluia, le savili, le matagi, le vasa sousou, tete mu agaga leaga, i le suafa o Iesu Keriso lo tatou Alii ma le Faaola. Ia faamanuia le Atua ia te oe lenei afiafi. Haleluia, faaiuga na o mataupu e fa. Haleluia, e pei ona tatou talatalanoa ai i le malaga mai a Iesu ma le afe atu i Nasareta, tele ni feau tatou faalogologo i ai, ina ia toe tapena ai lou soifua ma lou olaga, ina ia o tatou vaavaai atu iā Iesu. Haleluia, ma lana talalelei. E silisili lava Keriso i mea uma. Amene ma amene ma amene. Lau auauna e tautua mo oe ma le agaga faamaualalo ona o Iesu Keriso. Amene ma amene.